Үлгән кешеләрҙе йоҡлай тиҙәр. Һалдаттар ҙа үлгәс йоҡлай микән? Йоҡламайҙыр һалдат. Йоҡламай. Ул көн буйына йөрөй, йоҡламай, төн буйына йөрөй, туҡтамай. Ишетәм. Ишек ҡаҡҡан кеүек. Тәҙрә ҡаҡҡан кеүек. Кем унда? Винтовкаһын иң башына һалып, тере һалдат йөрөй урамда. Тыны менән үҙенә ҡарап торған бисәһенә боролоп ҡарамай. Һөйләшәһе бәлки бик киләлер. Поста һөйләшергә ярамай. Тере һалдат йөрөй урамдарҙа, бурандарҙа йөрөй, ямғырҙа. Ҡан тамсыһы тауыш тынһыҙ ғына йөрөп ята шулай тамырҙа. Ул да шулай күҙгә күренмәйсә ерҙе һаҡлап йөрөй. Туҡтамай һәм йоҡламай. Сөнки һалдаттар бит поста торған саҡта йоҡламай.